Banyak yang tanya sama aku, Kak, untuk rawit ukuran 450 masih ready nggak nih? Kita jadikan untuk ukuran 450 kita masih ready banyak. Kalau kalian nggak kerja sekarang juga kalian bakal kehabisan sama teman-teman yang lainnya, guys. Ya, nih karena saking banyaknya yang nyari ukuran 450 sama 360, bahkan 300 juga banyak banget yang nyari. Aku saranin untuk kalian segera CO sekarang juga, Kak. Nih data asplikan barangnya, cek keranjang kuningan untuk tag rawitnya, buruan di order sekarang juga, ada mas keranjang kuningan untuk kalian yang mau CO.